let us be quiet before the Lord as we let Him, the Holy Spirit, to minister to us this morning. I would like to read from the book of Psalms, chapter 100. The word says, "Make a joyful noise to the Lord, all the earth. Serve the Lord with gladness. Come into His presence with singing. Know that the Lord, He is God. It is He who made us, and we are His. We are His people, and the sheep of His pasture. Enter His gates with thanksgiving, and His courts with praise. Give thanks to Him. Bless His name. For the Lord is good. His steadfast love endures forever, and His faithfulness to all generations." For our tithes and offerings, we bring the sacrifice. Salamat kami, Lord, sa mga butang na binatugod. Maayo man o dili, sayo kami Ginoo, adunay katuyuan tanan. Katuyuan nga dili kami himuong maluya, kundi ang katuyuan himuong kami malig-on sa among pagsalig nirang kanimo. Sa Ginoo nagaduol kami karon kanimo, nagapaubos sa among tagsa-tagsa kasing-kasing una-una Ginoo pinasayod kami. Ikaw ang alagaran, Ginoo nga nagatubag sa mga pag-ampo, o Ginoo nga wala na magsagad sa iyang mga kaanakan. Ginoo nag-aampo kami, diha kanimo, sa amo ang nasod karon, nasod Pilipinas, adunay pagkabahin-bahin Ginoo. Naghangyo kami kanimo, na ikaw magalig-on sa amo ang presidente o sa vice-presidente Ginoo. Tagaay sila o maayo ang panguna-una. Ang Ginoo makarealize sila na ang ilahang ginabuhat na kasamo dili kini mahimo kaayo sa among nasod apan naka-cause kini og kaguliyang sa matag usa kabalakas tagsa-tagsa kasing-kasing unsa umahon sa among lumulupyo ning ining nga nasod. Usa Ginoo nagaampo kami na ikaw magapadayag ngadto kanila sa imong gahom. Ikaw maghahatag kanila Ginoo ng maayo nga panguna to realize nga ang ilahang kaugalingon nga kagustuhan, ilang kaugalingon nga mga plano Ginoo dili kini mulungtad. Apan Lord, kung ang imong plano ang ilahang pagabuhaton, ikaw ilang pagasudlon Lord, aduna gyud mga resulta nga maayo nga moabot sa among nasod. Lord, we also pray for our city, the local government of Davao. We pray na ikaw maghahatag o kalinaw sa amuang city Ginoo
pinaagi sa imuhang mga pulong, makarealize ang among mga leaders kung unsa ang dapat pagabuhaton, kung unsa dapat ang pagasundon, kung dili ang imuha lamang mga pulong. Ginoo nagaampo sa ako, kami Ginoo sa among mga sa imuhang mga servants na magadala sa imong pulong karon sa tibuok kalibutan. We pray, Lord, na pinaagi kanila ang daghan ng mga kalag ang makampong, daghan mga kalag ang balik diha sa imong tiilan. Ginoo nagaampo sa ako, ilabi na aning tithes and offerings na naa diri karon sa atubangan Ginoo. I pray, Lord, na gamit kini sa pagpalampo sa imong mga ministries na gi-entrust kanamo diri sa kalibutan Ginoo. Magamit kini nga sakto, magamit kini nga daghan pa'y mga bata o daghan pa'y mga kalag na amo ang ma-reach out diri sa among community. Lord, I pray for the people na naghahatag kung sa wala nakahatag Ginoo. I pray for more blessings to each and everyone and help to realize, open their hearts to realize na Ginoo kini kalibutan kung saan naa diri gikan kini kanimo ug walay angay nga amo ang panghambog ug walay angay nga amo ang tipigan kundi Ginoo angay lamang muhatag kang pagbalik ug magpasalamat diha kanimo. Dalaygon ka sa walay katapusan, kini tanan ang ginaampo, pinaagi lamang ni Kristo ang Ginoo. Amen. Jesus, you're the sweetest name of all. Jesus, you always hear me when I call. Oh, Jesus, you pick me up each time I fall. You're the sweetest name of all. Jesus, how I love to praise your name. Jesus, you are still the first, the last, the same. Oh, Jesus, you died and took away my shame. You're the sweetest name of all. You're the sweetest name of all. You're the sweetest name of Amen. So I know, andam natong kasing-kasing karon sa pagpaminaw, pagdawat sa pulong sa atong buhi nga Dios. Amen. Dili na ito kayo ng panahon ang ihatag sa atong magwawali. Walay lain kundi si Brother Engineer Sikel Tumines Jr. Atong palakpakan si Brother. Amen. Thank you, Pastor Don. That is good. All the time. All the time. Kabit with the reason, pasalamatan ang Ginoo. No? Ang number one na pasalamatan nato sa Ginoo kay nakamata patakarong buntag. Amen. Means God has a way, bigger plan kanina. Hallelujah. Naka-breakfast na taran? Amen. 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 Praise God. Okay. As we all know, February usually sa mga tawhanon ng kalibutan, tawhanon sa mga worldly na
Lord's Day almost every day for the rest of our life because we know that God is love Himself. But last Sunday, He mentioned a story that God has the highest form of love, that is Agape. agape love. Hallelujah. And then, ipakita niya ang highest form of love, pinagi kang kinsa. As Jesus ang Christ. bugtong anak na si Kristo Jesus. No, na kinabalik-balik na ako na sa kagrabe, sa kagugma niya sa kalibutan, iyang gihalan ang iyang bugtong, beloved na anak para sa ko, para kita maluwas. Amen. Okay, para sa ako ang lesson for today, makita nato sa 1 Corinthians chapter 13. Okay, before ko mag-start, akong gagawin tanan sa pagtindog. Okay, let's read the whole chapter. Okay? I will read to you the verse 1, and then kamo ang verse 2, ako ang verse 3, so on and so forth. Okay? Pwede? Pwede. Amen. Amen. 1 Corinthians chapter 13, okay? Verse 1. Though I speak with the tongues of men and of the angels and have not charity, I become a sounding brass or a tinkling cymbal. And if I have prophetic powers and understand all mysteries and all knowledge, and if I have all faith so as to remove mountains, but not love, I am nothing. And though I have bestowed all my goods to feed the poor, and though I give my body to burn and have not charity, I profited me nothing. Love is patient and kind. Love does not envy or boast. It is not arrogant. It doth not behave itself unseemly, seeketh not her own, is not easily provoked, thinketh no evil. Does not rejoice with wrongdoing, but rejoices with truth. Beareth all things, believe all things, hopeth all things, endureth all things. Love never ends. As the prophecies, they will pass away. As for the tongues, they will cease. As for the knowledge, it will pass away. For we know in part, and we prophesy in part. But when the perfect comes, partial will pass away. When I was a child, I spake as a child, I understood as a child, I thought as a child. But when I become a man, I put away childish things. For now we see in a mirror dimly, but then face to face. Now I know in part, then I shall know thee, even also I know. All together now, verse 13. And now by faith, hope, charity, these three, but the greatest of these is charity. Ang ginagawa panalangin sa mga pulong, mag-angko kita. Our most gracious and loving Heavenly Father, we thank you, Lord God, for giving us this opportunity to learn from your word. Thank you, Lord God, for giving us your Son, Jesus Christ, and how to understand this. We are here today to learn and to study. Thank you, Lord God, for everything that you have done and what you're going to do through us. Because this we ask, in Jesus' name we pray. Amen. Hallelujah. Okay. Ginamit tayo sa lingkod. Okay, before ko mag-start natin, requested ko ako ang i-agaw. Okay, katong, I think it was Wednesday, biyahe sa Cotabato. It was the death anniversary sa Kapuyuan. 1 year is anniversary. And then during that time, kahimamat na ko ang isa sa i-agaw na ko. And then he said na there is a balay na mundo nagpatugtog ng mga Christian music. Ito ni anak ko, praise God ko yan, nagpatugtog ng mga Christian music. Take note, ang family na ko dito sa Cotabato, kasagaran kita na Islam na sila before. Yes, they were Islam. Siya sila Islam din si JR Tumunan. I do have a nakoy-dugo Maguindanao. So, during at that time, nakahimamat na akong ikaagaw, nag-open up siya sa kuha. Atong time daw during pandemic, grabe gino siya upuan ka ng depression ni Ate. And then wala daw siya kabalo kung sa inyong number. Ang pulong lang daw sa Ginoo, na nadumog niya sa pastor, kaya namin nagrenta sa ilang place. Ito po ka ng area sa Kapuyuan. Na siya area dito na ihimon lang simbahan.
May katong pastor, almost every day, napakuan na siya. So karon, pagkabalo niya, na ako, nag-preach ko sa ato ang church. Pagkabalo niya, kaya dumog na ako doon, ingon sa mong papa doon, pastor daw ka. Yan na siya sa kuha. Kuya, dili ko pastor, kuya, di ko. But, ihatag na ako ang kinabuhi sa pagpangalagad sa Ginoo. Ano siya doon, kasi wala nang guntong simbahan na rin. Kaya katong church na sila, napalit naman ng yuta, nakapatindog na po sila sa sarili nilang church. So, di po siya ganang magawas-gawas daw. Pwede ba daw na nag-ano ba mo daw, nag-online? Hindi ba? Siya, yes kuya. Ano siya, pwede ba din mo kung tagaan na bilin? Okay, nakalimot kayo, kung isaka ko din, di ka mo grabs, wala ko yung oras pa. So, i-connect sa ako kung ikagaw ha. Kaya ako sa name ikuan, nakalive na katarano. Okay, para makita niyo, madumog niya ang gusto daw na akong iwanin. O tayo naman siya sa kuwang, sila iwanin niyo mo daw. Bahin sa gugma ko yan. Gugma nga gikan sa Diyos. Moong tinukod na gugma. Ano pa siya? Now, ang problema na kami is how to Share. Yeah, how to share. Ako sa iwan. Okay. Yeah, i-share na lang sa ako ang kuan, sa ako ang face sa ako ang messenger. I will send it to my cousin. Thank you kay Pastor. Okay. Our main text for today, makita na kung ibasa na ito ganyan. It talks about the love. Ano nasulat ni San Pablo sa taga-Corinto? Okay? The Corinthians or the city of Corinth is a busy, wild, and a broken place. So, unsa man sa karon nga panahon, unsa tong busy, wild, broken place na may dumato? Usually ka ng mga big city. I'll give an example, New York City. Diba? So, Corinth was one of the most important cities in the Roman Empire. So, mahulog ko siyang mga capital cities. Kaya naghahatag ni sila, thank you Pastor, kaya naghahatag ni sila o isa sa ginabantayan na ni sa Roma, ang Corinth, it's because dako ni siya na syudad. Okay? Amen. Thank you Pastor. Share it. Nag-PM bila siya sa buwan. Matahan na siya. Amen. Ako. Amen. God be the glory. Dapat yun, i-share yun natin itong paano. Okay? Kung nai gusto maminaw sa pulong sa Diyos, dapat i-share yun natin. Very excited pa ingon niya. PNP din sa kuha. Gusto niyo siya maminaw sa pulong sa Diyos. That's a good sign. So, ayaw mo kabala ka, skip sa taga before, ihatag sa na, i-share sa nakapa. Sa katong mga batan, ayaw mong kahatlo. For example, no, ako, ito muna, kusok kayo kuminom. So, kuminom during college days na ako. So, lagi ko yung ginatawag na barkada sa ako ang area, sa village na ako. Pero katong bidawat na ako si Cristo Jesus, akong ginuong manluluwas, hinahinay ko ni kayo. Hinahinay ko ni, wala na ako nag-uuban sila. One time, atong birthday ni Tantan, which is one of my closest friends, kasabay na ako mo, nang-imbita siya sa kuha. Kabot na ako silang balay, Tagalog beer, huwag niyo ko niinom. Diyos lang ko ba yan? After ato, katong nga senaryo, ginasumog pa ko nila. Persecution ba? Kasi nakaging persecution din. Pag once na tinuudod ka na nalaga sa mga pag-aagi dito persecution. So, pila pa bulan wala ko nila kitinigan. But, nagkot din ang panahon na murao, pag agi ko silang mag-inom, oras lang mataha. That's a good thing. Kaya nga naman, kabalungan sila, ikaw, anak na ka sa Diyos. Uno siya, itago lang nila. Nakuha na, kinanas pastor. Although nga sarcastic na marawag ano sa ako, but I thank God, it's because they identify me as the Son of God. Ano na siya. So, karon, duwa sa amigo na stroke.
isa kay na ay sakit sa liver, muna siya mga consequences. Okay, sorry, padayon na. Okay, ang ako ang title karong buntag is The More Excellent Way. Oh, what is this excellent way? When Paul wrote 1 Corinthians 13, he wasn't writing a wedding script. Di ba usually kanina pulong sa Ginoo, ginagamit niya siya kanang magpakasal, love is patient, love is kind, does not envy, does not boast. Usually mo ginagamit. Pero katong pagsuwat ni San Pablo ani, he wasn't writing a wedding script. He was correcting a church. Diba? Asa nga church nakalocate? Sa Corinth. Okay, pag-una to na ha. He was correcting a church that was gifted na ay potential na church. Ano sa ito, very gifted, matalos ka ng very diba? Amen. Amen. Napaka na itong Diyos na. Amen. Hallelujah. Ito yung gifted na tanan. But, lacking of love. Muna siya ang problema. Balto gragi sulat ni San Pablo. Wala niya isulat para sa mga bagong kasal or magpakasal. No. Isulat niya tungod sa isa ka potential na church. Okay? Potential. When I say potential, daghang talent, daghang giver. Ang problema din dito ng church is they lack love. Oh, they could preach, they could prophesy. Ang mga tao dito, daghan maayo mo istorya, daghan utindog rin sa pagkat, maayo mo share. At the end of the day, wala sila'y gugma sila ang kasing-kasing. Diba? Muna ginayon niya, but without love, it meant nothing. Okay, so today, God, pulong sa Ginoo, God is reminding us, love is not just something we receive, but it is also something we become. Diba? Take note, John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believes in Him shall not perish, but have everlasting life. Amen. So kung atong tanawon, it is us, the reason that God gave His begotten Son. His big and greatest love para sa to. Kung sa'yo tawag ka ng love, the highest form of love is the agape love. Amen. Kapag hindi sila kalimutan sa lesson last Sunday, Pastor. Okay. First point. Makita nato sa 1 Corinthians chapter 13, verse 1 to 3. Without love, everything else fails. Agree? Agree? Without love, everything else fails. Okay, listen. Saan na to? Though I speak with the tongues of men and of angels and have not charity, sa new translation, love, I am become a sounding brass or a tinkling cymbal. Verse 2, and though I have the gift of prophecy, okay, and understand all mysteries and all knowledge and thought, I have all faith, so that I could remove mountains and have not charity, I am nothing. Verse 3, and though I bestow all my goods to feed the poor, okay, and though I give my body to be burned and have not charity, it profiteth me nothing. So Paul lists powerful spiritual achievement, then says something shocking. You can speak in tongues of men and angels. You can prophesy. You can understand all mysteries. You can have mountains moving faith. You can give everything to the poor. You can die as a martyr. But without love, it becomes just a noise, empty, and also meaningless. So sugod pa lang sa point na to, nasabtan na nato, no? Yes, we are happy that you are here at church. Limayon ka, but yun lang, hindi na mo makita ang inyong kasing-kasing. That's between you and God. Okay? Now, kung ang reason nga nung niadto mo din sa church, dili tungod sa gugma sa Diyos,
May pagmuli na mo. Sabtan ninyo? Because when we go to church, when we commit our lives to the ministry, dapat ang nag-compel ana o nag-fuel ana ato ang gugma din na sa ato ang Diyos Amahan. Klaro? Klaro. Amen. Dayon ta. Okay. That's why gani we often judge maturity by talent or success. Uy, maayo ka ni si J.R. Budrams. Kaya naman siya sa simbahan. Pang gina, doon kayo siya sa Ginoo. Ano, kabalo mo din mo sa kung kasing-kasing. Ano mo din? Kasi gusto na niyo mag-drums. Malay mo din, kung drums ko din na, wala ko gugma sa Ginoo. Question na, kumbaga pa, isa kung sa paano ako maayo mag-drums, isa kung sa paano ako maayo pagtutulog, wala sa akong kasing-kasing, ang gugma sa Diyos, useless na siya. Hindi na paminawan sa Ginoo. Nakuha ninyo? Okay. God measures maturity by love. So that's why you need to ask yourself, okay? Ask yourself, am I doing things with love or just doing them? Diba? Kanang palanto na ako sa simbahan, kanang magtabang na ako, pag-prepare na ako food, wait, asang pan? Patulog na pan. Okay. Kanang pag-prepare sa food, etc. Kumbaga pa, am I doing this with love or I'm just, doing it? No? So, kumbaga pa, kung saan nagihimong ba na ako para maliba yung Ginoo? Dapat ang makapatulak sa tuwa to do things for the Lord should be love. Okay, from the first place, God loves us first. Diba? Nakita mo na ito na sa we mentioned kanina, He gave us His only begotten Son for us. So karon, dapat matong return kung maput. Diba? Kung nakita na ito ang iyang hihimo para sa tuwa, ang ato ang pagpangalagad sa Ginoo, it should compare. Natulak yung tanan is kung maput, nagikan kaniya. Okay. Point 2. Okay? The real character of love. Kung saan kining gugma ko yan? Kung kaning, di ba? I-mention last Sunday dagang klase ng gugma. Di ba? Itong brother nila. Kung sa itong brother nila? Deleo. Kung sa ganitong kuan, kaning romantic love, kanang affectionate love? Eros. Kung sa itong the highest love? Pwede na tabang exam, pastor. Mayo. Lapakan na ito itong sarili. Praise God. Amen. Maraming dito. Okay. So, point 2, the real character of love. Okay, basahin na to, no? 1 Corinthians chapter 13, verse 4 to 7. Okay, ingon din charity suffereth long, and is kind, charity evident not. Okay, charity vaunteth not itself, is not puffed up, doth not behave itself unseemly, seeketh not her own, is not easily provoked, thinketh no evil, rejoice not in iniquity, but rejoice in the truth. Beareth all things, believe all things, hope all things, endureth all things. So, ato isa-isahan, Paul shows us what love really looks like in everyday life. Okay? Sometimes na-misunderstood man gud ang gugma. Akong bana magasilos. Gasilos akong silos sa ikong bana. Higong magigong taro ana. Di ba naman yung anak? Ako bakakon. Ako uyang ba? Siluso kayo. Love ni kayo siguro anak ko. Isulat. Magkurang isulat din ako. Di ba? Sa isulat din love does not envy. Di ba? It is not jealous. Love is not jealous. Ang gugma, dili na siya siluso. Okay? So balikan na to. Love is patience. When you are tired, love is patience. Okay? Love is kind. Uy, butan. Even though when people don't deserve it. Laro kayo na, mga karakteristik sa gugma ato ang iisa-isa din Love does not envy. So, ano siya? It celebrates others' success. Very important sa to Especially katong ngayon mga kalabot ko sa Facebook. Sabi ko rin mo, ang punta, maglisod na sila. Pwede man ang kinaiya sa gugma. No. Ang kinaiya sa gugma, whether it's your enemy or your friend, you will always pray for their success. We rejoice in other people's success. Mawin na siya. Love does not boast. Kung sa kinang diba? It's for the Lord. It's not for yourself. O ninitingon din love does not boast.
Love is not proud. Okay? It stays humble. Pero love is not rude. Kailangan tama, close ako, pwede mo. Pero, actually, ako mama. Ako mama, pero kaya ako, live na din tayo. Nasakma, kuha na ko na siya. Okay? It keeps no records of wrongs. It lets go of the past. Right? Love rejoices with the truth. It loves honesty. Ano love always protects. Okay? Always trust. Always hope. Always persevere. This isn't poetic. This is hard, real life, character-shaping love. So kung basahon niyo man ang giswat ni San Pablo din na kaya hindi ka lisudaan ni i-adapt sa atong sarili. Oy, take no, by the grace of God, kaya niyo hindi siya. Diba? Amen. Love is not proven in feelings. No. Love is proven in behavior. That's why true Christian, real Christian, nakita ninyo, bisag sa kalisdanan, o sa kaayuhan, bisag sa pinakalonin mo, sa pinakahayin mo, we still have hope in God because we know that God loves us and He will not forsake us. Ano yung naka-diferensya sa ato? Amen? Amen. Okay. So, choose this quality from this list to practice intentionally. Ang bulan, isa-isawa na ni mo ni, asa ba akong weakness din? Dagan man di ba? Asa ba akong weakness din? Asa akong weakness din? Direview ko sa ano ba? Kaning love keeps no record of wrong. Kailangan mo ito'y kailan ako nga naghimo mo siya, nakasakit din siya, di ako siya mamimatan, bantayan siya sa pagkampo, pastingan yun ako ni Mana ba yun, no? Pero hindi naman na siya maayo, hindi naman na dapat anak karakteristik sa Ginoo. Okay. Napa mo? Okay ba? Amen. Amen. Basta before mo nag-start, namutahan ko sa inyo kung nakapamahaw mo. Ingon mo po, okay. Taot-taot pag umuman, dapat na sa point 3. Okay? Ikatulo. Okay? Love does not fail because God is love. Okay. 1 Corinthians chapter 13 verse 8. Balik yung dinhi, charity or love never fails. Okay? Never faileth. But whether there be prophecies, they shall fail. Whether there be tongues, they shall cease. Whether there be knowledge, it shall vanish. It shall vanish away. So everything else fades. Miracles, gift, knowledge, and prophecies. But love continues. Why? Ano man? Because God Himself is love. Amen. Klaro? Diba? Everything else, pagtindog na mo, pagtugtog na mo, they all fades away. The gift, the knowledge, the prophecies. But ang gugma, magikan sa Diyos, mo na siya ang mapadayon. Okay, so when you love, you are walking in the nature of God. Because God Himself, His own nature is love. Amen. So katong ipang-mention nato ganina, if you are doing that, and gina-practice na nimo siya, kung ibasa nato, you are walking in the nature of God Himself. Ito na makisuuna, no? So when you choose love, you are choosing the most powerful force on earth. Pansin ninyo kalibutan doon, pagting gumutan. Diba? Ang hirap. Wala kalimitan ng mga, bakit? Nagigiran naman sila. Pero, okay na, ang kuha na po sila. Whether we like it or not, they choose war. They didn't choose the love of God. They only learn who Jesus is. There's a possibility there will be no war. Diba? Okay, dapat yun na ito i-spread with the gospel. Dapat yun na ito ipahibalo sa kalibutan. Kung unsa kahigugma sa Diyos ang atong kalibutan, dapat naibawan yun sa tao. So whatever conflict, hurt,
or struggles you are facing, don't fight it with pride, fear, or anger. Fight it with love. Okay? Fight it with love. Love lasts longer than pain. Di ba ka sakit? Wala ka na. Pero ang book mga nasa inyo, hantod sa hantod din na. Hantod sa hantod din na. Amen. Okay ba? Napa ko sa point 4. Okay? Kung ano ka po, tatunsin na ka po point eh. Pero sige lang, ulong na naman, kaya niya siya. Okay? Point 4. We are still growing in love. 1 Corinthians chapter 13, verse 9 to 12. Ingon din na, for we know in part and we prophesy in part. But when that which is perfect is come, then what which is in part shall be done away. When I was a child, I spake as a child, I understood as a child, I thought as a child. But when I became a man, I put away childish things. Verse 12, for now we see through a glass, darkly, but when face to face. Now I know in part, but then shall I know even as also I am known. Okay, Paul again reminds us that our understanding is partial. Our actions are imperfect. Okay? We are still in the process of becoming mature. Okay? The good thing about this, true Christians, wala gina silang nagaundang tuon kung kinsa si Kristo Jesus. Ayaw din mugundang. Padayon yun mo. So, but one day, we will be completed. Pero sa mana, when we are in the presence of God. Okay? So, it's okay if you're not perfect at loving yet. Okay? What matters is that you are growing. Okay? You are growing. So, number 1, pray. Diba? Ampo. Makiksunan. Lord, mature my love. Make me more like you. Kung na usually ito di ampo. We want to be more like Jesus. Lord, tabangin ko to be more like Jesus. The character, personality, how he handles things. Ano na ito ang ampuan ko almost every day. Hallelujah. Sige, laliwan natin. Point 5. Okay? Napakoy 6 minutes. Love is the greatest of all. It's 13, di ba? Chapter 13, verse 13. And now, abideth faith, hope, charity, these 3. But the greatest of this is charity or love. So faith is powerful. Hope is essential. Yes, we need hope almost every day. But love is the greatest. Ano man? Because faith connects you to God. Hope keeps you going. But love reflects who God is. Very important yun ang bugno. So love is the heaven's language, mga ka-exponents. Okay? Balik-balik ko na to, no? All you have to do is to understand. Again, kaning pulong mag-isulat ni San Pablo, dili gini siya yung para gini sa magtiayon or sa kanang customer. No. This message is for his members of the church. Potential kayo ng church. Maayon tayo mo, siguro, kasi wala ito, maayon is tuktok. Maayon mo, bali ang mga leaders dito. Daghan manghatag. But they are lacking of love, which is the most important na bitbito na ito pag-adto na sa simbahan. Ang gugma na gikan sa Diyos. And that is the agape love. Okay, in conclusion, February is, sa mga katao sa kalibutan, is the love month. Ano yung ginayon nila? Pero kung sa may na-notice niyo pag February, kung sa may puno, kasi puno? Lodges, hotels, di ba? Mutana ko, is that the love from God? No, di ba? Makita na ko how the world twisting. Ano, isod yung kaya, dapat putahin din natin
itong mga bata karon, kanito mga anak. Isang nagkay kalibutan karon. Okay, February is the love month. Sama pa sa kalibutan. But in 1 Corinthians chapter 13 teaches us something deeper. The world doesn't need more romantic love. It doesn't. Dato na kita. O papilitin na kita. Kumbaga pa. Okay? If we live out 1 Corinthians chapter 13, paminaw ha, kung atong ikinabuhi katong pulong nga gibasa nato kanin sa chapter 13, kung sa may mahitabo, families will heal, di ba? Okay? Friendship restored, tama? Churches united, amen? Okay? Heart softened, and the most important, our lives will be transformed. Because real love that comes from God changes everything. Okay? Muna akong imanan yung mga kaisunan. Yes, February is the month of love, sama sa kalibutan. But kita mga Kristohano, every day is a love day para sa because we have Christ in our hearts. Hallelujah. God be the glory. That's my message for this morning. Hope, kung may nakuha, at kung may natunan, akong ginang yung tanong sa pagtindog, maghampo kita. Let's bow down our heads in prayer. Hallelujah. Our most gracious, loving Heavenly Father, we thank you, Lord God, for everything that you have done. Lord, teach us the more excellent way. Okay? Help us not just to talk about love, but to live in it. Napo na kung that you shape our hearts according to the verse na among nabasa sa 1 Corinthians 13, Lord God. Make us patient, kind, humble, forgiving, and faithful. Lord God, let your love be seen in how we walk, act, and treat others. Thank you, Lord God, for all the things that you have done and what you're going to do to us. Because this we ask. In Jesus' name we pray. Amen. Ato palapakan ng buhay ng Diyos. Daghang salamat sa yano, simple na pagtudlo may tungkol sa mga. Siguro ko walay sa kanado rin na walay natudlo o nakuha o nasabtan. Kung pangutanon mo karon nga abot ka, kung sa pamay ulam nato, sa dimension ikan sa mensahe unsa may naadito nga na-mention na wala nato nahimo. Kung wala nato nahimo, mahimo ba nato? Dili man na isulat diyan sa Biblia may talisora ko pero kung isulat na diyan sa Bible, meaning to say, mahimo nato dili sa atong kagalingon apan pinaagi sa tabang sa atong Ginoo. Diba, giingon sa katapusan, dunay tulo ka mga butang: hope, faith, and charity. Charity is the greatest of them all. I like the last message. Katong faith connects us to God. Hope makes us growing. And charity is the characteristic of God that is being seen in us every day.
Ang gawas ni mo dire karon human sa akong simba. Kung sa may makita sa imong kinabuhi. Pagsulod nimo sa imong panimalay, kung sa may atmosphere sa sulod sa pamilya na may love, kung maadto taong mga malls ay na may connection siguro sa celebration. Ma-identify ba ta na tumulong? That's the question. If you lack something and you wanted to have God, come to God and God will help. Mubo na lang ang panahon sumalang sa ating awit kaniya. The time is short. We need to redeem the time because the days are evil. Let's sing the closing song. Ikaw na'y bahala kung sa iyong needs, Ginoo. The Lord knows your heart. Wherever you are right now, you wanted to submit yourselves to God. He will be happy. Change my heart, oh God. Make it ever true. Change my heart, oh God. May I be like you. Change my heart, oh God. Make it ever true. Change my heart, oh God. May I be like This is what I pray. Change my heart, oh God. Make it ever true. Change my heart, oh God. May I be like you. Yes, Lord. Nakita nimo ang taksa sa kasing-kasing. Kundo na may kinahanglan ang pagkuon. Kanili na mo mahimo sa among pagalingon. Imo kami giyawag nga mulol kanimo. Amo itugyan ang tanang mga butang na dili na mo mahimo. Kung nagkinahanglan kami sa imong grasya, aron ka ng mga butang na nakapasamot, nakabalda sa among pagkinabuhi, while waiting for your coming. Pinaagi sa kahong sa Balang Espiritu Santo sa pagbadlong sa imong mga pulong. Mahimo kami mga tao na magka-rong diyan sa pagpangalagan. Kung doon na may mga apan, mga babab, mga problema, na kanunay nagabalda o nagasamok sa unahuna,
dili kami sensitibo sa imong presensya. This morning, Lord, I pray that you would speak to all of us. Piliin mo, tinguha na kami magpabilin. Ngalayo ikan kanimo tungod sa mga butang nga gituoan namo nga nakahatag ka namo og babag sa pagpamalagan. Lord, we thank you because you are reminding us that when we do anything that you have entrusted to us, kinahanglan buhaton namo tungod kay nahigugma kami kanimo. Ang mga ginahimo namo sa kana ka manifestation that we love you. Kung tinabi niya na dunay mga kasing-kasing na madasing, dunay mga kinabuhi na mausap, because they seek Christ in our lives. Lord, maglunga kami, pinagi sa iyong mga pulong. Kung ang among mga ginahimo, wala mapa sibo sa imong mga pulong. Ang imong mga pulong, hait pa sa duha ka suwab ngayon ang iba. Mudulot kini sa tagsa-tagsa sa among nauna o kasing-kasing. Thank you, Lord, nganining panahon sa February. Ikaw nag-ibsulti ka naman. Kaya nagapahinumdum nga dili namo mahimo ang tanan nga mga butang unless we have you as our God who loves us first. Lord, salamat sa imong pagpadayan. Kanunay ka nagapahinumdum ka naman. Salamat sa imong presensya, pinaagi sa balaang Espiritu Santo. Nga mao'y kanunay nagapahinumdum ka namo. Kaya ikaw yun ang Diyos na angay na mong tagaan ug dungog ug himaya sa tanan namo nga pagabuhaton ug pagahimuon labi na kayo